birthday to you. Songs with all our childhood friends, and it went like this, say, and it went like this, say, and it went like this, say, oops, na na na, papa singing ba ba ba. Happy birthday, happy birthday. Happy 40th birthday, Kuya Bas. Enjoy your day. I love you. Hello sa tanan, ilabi na gayud sa akong pinakagwapo nga manghod. Dong, nanadyo karon sa stage nga ginaingon nga life begins at 40. Kabalo na siguro ka, unsay but pasabot siguro anak kay ako murag nakabalo naman ko gamay kay nanapugos 40 kapin. Pero always remember, ang edad ay nagkatiguang pero imong nawong. Mura magyapog das 14. Agree ba ka ana dong? Ako mo agree ko kay ate gud kunin mo. Dong, bitaw dong, happy birthday. Wish lang nako nimo is good health, long life, o safety kanimo og sa imong tibuok pamilya. Diha sa layo og kami nagaampo pud kanunay sa inyong safety diha. Og dong, salamat sa imong kaayo diri ka nako sa ko tibuok pamilya, maingon man dito sa kang mama og sa kang in og sa uban pa. Thank you kaayo. Og dong, always remember nga namin nimo diri sa kanunay, whatever sa malipayon ka or magulanon ka, ana lang kami imong pamilya, you can count on. Happy birthday. I love you. We love you. Happy birthday. Bye. Happy birthday, Daddy. We love you. Kumusta mo diha sa maron adlaw ron diha o gabi man. Kumusta Rize, si James Tubi o si Aya labi ni Mudong mag-celebrar sa imong birthday na sad. Plano ta ko nga nato ko'y padaan mo diha, pero mga problema ang sakyanan. Nakasadon ta kong baka. Problema ko sa sakyan pa yung diha. Himo na lang bakak. Ay ka na rin bahala diha sa imong kuan. Yun, sa imong sima diha kay ika-40 na yung mga edad na yung ka. Isa yun na mo 40 na kadekada na mauna rin ako og great unsay inyong andam diha binli lang namin padadi lang namin ano po nung nakatilaw happy birthday kayo dong. Hinaot ko nga daghan pa kaayong mga dekada mabot sa imong kinabuhi ug intero sa imong intero pamilya ug kanatong tanang pamilya. ug maayos malipayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan imong puging papa kailan man kana ako. Happy birthday, Dong. Gudong Jundi. Ika 40 years naman di ay nimo karon nga tuig 2025. Since nataw ka sa March 30, 1985. So, murag bag-o pa kay sa ako ang panumduman nga ikaw paraygon kay ka sa kuha. Ug gani dili ka katulog kung dili jud ka maghikap sa kung totoy within 13 years. Sa gaedad ka og 13 years, diha na ka ni undang og hikap sa kung totoy nga nataw na ang imong manghod nga si Prechian. So dong, mapasalamaton kay ko sa Ginoo dong niabot ka niining tuiga 40 years old ug ang akong
gihangyo sa Ginoo nga hatagan paunta ka og daghang katuigan sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya. Ug magmalipayon ka uban sa imong pamilya. So dong ang ako lang ihangyo nimo mo nga ipadayon ang imong pagkabuutan nga anak. Kay maura gid pud na akong ikalipay nga ikapanghambog nako diri sa atoang sa mipangi nga buutan ikaw kabalo man jud ang mga katawhan diri nga gikan ka nagtubo gikan sa gamay hangtod ka nagdako so matinahuron kay ka og buutan jud ka kay nga pagkabata og kahibalog jud tanan diri ang atoang mga silingan. So karon dong ako nagagiya jud kaninyo kabalo ka nga ako nagagiya jud kaninyo gikan sa gagmay pa mo nga matag Domingo magsimba jud ta gidala ta mo ngadto sa simbahan ug giampo nako sa Ginoo nga kanang hapsay ug tunhay ang inyuhang pagtubo ug tudluan ta mo sa maayo nga pagdala ug mahadlokon ngadto sa Ginoo. So dong kung ipahangyo sa Ginoo nga hatagan ka permanente ug maayong lawas kanang good health ug kusog ug kalig-on ug hinaot pa unta nga dili mausab ang imong batasan hangtod sa kahangturan busadong iampo nako mo sa Ginoo nga daghan pa yung mga katuigan nga ihatag kanya daghan pa jud nga moabot nga grasya sa imong kinabuhi ug maulang to kay murag na mental block na ko. So dong mukanta lang ko ha. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you, Dong. More power. And God bless you always. That's all. I love you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.